agus chéadóid mar sin. Agus Duaischiste €100,000. A ríise do hUiginn, Béal Feirste, Glór na Móna, agus Feargal na Cumórtas live Argal. Bhuaisibh dúisin sin don HS far déanréidir Jacob go speak míle duine. Céú táhacht agus tá dúisio dísa. Si fear hawa da go agis mar as táhacht a go gcónaí go aitheanta sig daoine alán na daoine ógat ag sig ag an tabann seo is strám éad a tháinig príomh an chóras in Béal Feirste agus mar dúirtmid des na moldarí nar a bhí meid an mhaí. Is pobl atá star ar lei ige mar phobal a bhí faoi léigear. Pobl atá ag nuairiú agus ag marachtáil a ceantar atá faoi míbun taiste ach meamíachta. So nar aimid an couple of punt aitheanta seo na tamadabal an target seo a chur go dtíreach ar ráisisteach ag na tógraí atá muid a chur ar fáil don pobl. So is tógraí a tháinig go hamlan ó Móna níos agus sin an bhá go bhfuil broadú nar aimid an taitheanta seo. Mai sibh an overjanto go ar bhain sibh solt as an ihe. Bhí sé fíor bhaig heim ar rád. Is dóidm go bhfuil an Ceneal an chur thuige ag géirí ní scarmil bliana né bliana. Agus is dúil an go meimidabal a hachtarrás seo níos leidir an bliana se thugaín agus beidir go mé an tá agén ó híomh a príomhdhuais, but sin an spreg amach. Mai sibh Béal Feirste ar go mai.